servis. Hanımlar beyler elle. Bir şeyler ötüyor. Olmazsa bugün var. Hanımlar beyler hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Gölcoşu'nun güzel insanları. Hemşehrim. Şöyle buradan bu akşam sesimizi tüm Ankara'ya duyuracağız inşallah. Bu dünya cenneti mekanlar. Arka taraf gözüm kulağım kalbim sizde. Öncelikle bu organizasyonla ilgili bir şeyler söyleyeceğim ilerleyen dakikalarda ama bu açılışların, bu tarz etkinliklerin olmazsa olmaz en önemli unsurları sizler oluyorsunuz. Gecenin başında şöyle bir kendinizi bir alkışlayın gözünü seveyim. Ne olursunuz Gölcoşlular. Bunlardan biraz da orkestra arkadaşlarına nasip etsinler. Harikasınız, harikasınız. Bu şarkı çok gerçektir. Sözleri dikkat. Burayı size söylüyorum. Hazır mıyız? Hayat seni bana, beni sana hazırlamış. Bizi güzel şeyler boşuna yaşanmamış. Anlamayın aklımız olanlarla akıllanmış. Aşka ermek için yaşananlar şartmış. Hayat sizi bana, beni size hazırlamış. Bizi güzel şeyler önce zaman bir sefermiş. Aklımız olanlarla akıllanmış. Aşka ermek için yaşananlar şartmış sadece. Hayat seni bana, beni sana hazırlamış. Bizi üzen şeyler boşuna yaşanmamış. Anladın mı? Aklımız. Pilav yapıyor. Pilav yapıyor. Pilav yapıyor. Söylesin.